Et salut tout le monde. Aujourd'hui c'est Mister68 pour une nouvelle vidéo. Alors on se retrouve aujourd'hui sur Pokémon Gem. Oui, beaucoup de Pokémon Gem en ce moment, mais que voulez-vous? C'est le seul épisode qui se met en ligne rapidement et efficacement. Donc comme vous pouvez le voir, enfin comme je vais vous le montrer, mon équipe a totalement changé. Enfin totalement changé, voilà, j'ai changé de Pokémon. Donc nous avons Vince. Vince qui est niveau 20, donc un Nidoran que j'ai XP comme un gros malade, qui est passé niveau 20 hier, juste après notre épisode d'hier. Donc un Nidorino qui est devenu un Nidorino niveau 20. Donc voilà, donc avec 35 en attaque, 32 en défense, tac XP, vitesse, tadadi tadada. Avec, tu me laisses finir, avec Fury, Pic-Pic, Darvenin et Double Pied. Et Double Pied. Donc un Pokémon bien sympathique qui pourra peut-être nous aider contre Pierre. Ensuite nous avons Darkos, lui qui n'a toujours pas changé. Nous avons Freezy qui est toujours là au cas où. Donc niveau 14, donc celui-là j'ai pas encore eu le temps de l'XP. Et vous allez vous demander mais où est Matt, où est What? Ben What j'ai décidé de le relâcher puisqu'il me servait à peu près à rien. Et Matt il est tout simplement à la pension Pokémon puisque je suis allé faire un tour à la pension Pokémon. Par contre j'ai combattu un dresseur juste pour faire XP, je suis désolé mais je l'ai battu en fait. Ce qui était un combat assez intéressant, bon il avait 5 Rattata et un Psychoquack mais bon voilà. Et j'ai attendu que vous soyez là pour pouvoir me montrer la nouvelle exclusivité. Donc nous avons utilisé la pierre lune sur Vince. Et Vince va évoluer. En quoi les amis? Vous le savez très bien. Vince va évoluer en Nidoking. Et donc voilà, nous avons un Nidoking dans notre équipe qui je pense est un Pokémon bien plus performant que Nidorino. Donc déjà, rien ne change. Ces statistiques, rien ne change. Si, je crois qu'il y a quelque chose qui a changé, vous me direz dans les commentaires, mais à mon avis je pense que ça a quand même changé. Je pense que les évolutions des niveaux vont changer à mort. Donc normalement il devrait être plus puissant. Donc nous allons continuer notre aventure. Donc nous étions arrêtés donc là où nous les avons tous battus, le dernier épisode. Ici nous les avions tous battus aussi je crois. On va vérifier. Ah mais non, ici nous étions bloqués par ceci. Voilà. Donc, je me suis renseigné pour la CS Coupe. Donc nous avons deux choix qui vont se poser à nous. Nous allons prendre le premier choix. Donc, soit nous devons capturer 45 Pokémon, ce qui n'est vraiment pas mon envie, merde. Ce qui n'est vraiment pas mon envie de capturer 45 Pokémon, vu que ça va être un peu long, voilà. 45 Pokémon, c'est pas rien non plus. Ou alors nous avons la deuxième option, qui est de... Donc là comme vous pouvez le voir, la pension Pokémon, et c'est ce dresseur que j'ai combattu. Qui avait un sabelette, pardon, pas un petit coco. Et nous avons la deuxième option qui est de tout simplement battre les herbes qui servent à rien. Battre le... Non, pas le champion. Battre le... Comment il s'appelle? Ah, comment il s'appelle? Battre... Non, pas battre. Faire une mission annexe située près d'un pêcheur dans Céladopole. Là, Céladopole, je crois. Donc tout d'abord, nous allons continuer notre aventure. Donc nous savons très bien que les arènes, j'ai allé voir sur un forum aussi, ils ont fait exprès d'augmenter la puissance des arènes pour pouvoir augmenter le level, n'est-ce pas? Vous pouvez voir mon rival, je l'ai complètement arraché, à lui arracher la gueule. Donc je crois que nous avons commencé l'aventure de Pokémon Gem ici. Donc non, ici nous avons rien. Attends, nous allons quand même voir. Bonjour, mon frère est parti avec le carapuce que ma mère lui a prêté. Putain, il a de la chance. Donc après, nous pouvons apparemment il y a Sacha dans ce jeu à combattre. Je ne sais pas à quoi sert, quelle est l'utilité de cette maison. Celle-là non plus. L'autre jour, j'ai pêché un poissirène mâle. À première vue, rien ne le distingue d'un poissirène femelle. D'accord, aucun problème. Donc toi, qu'est-ce que tu voulais me dire? Le grand air me fait du bien. La championne de cette ville devrait prendre exemple sur moi. On la voit très rarement. Donc je ne sais pas quelle est la championne de cette ville. Je crois que si c'est Pokémon type plante, on pourra peut-être essayer de l'activer. Qu'est-ce que c'est comme arène? Arène de Safrania. Safrania. Ici c'est le dojo. Donc à mon avis le dojo, nous allons voir, nous allons essayer.
Le maître du dojo n'est pas là. D'accord, pas de souci. Aucun problème. Donc ici nous avons la reine. Donc normalement on a vu qu'ici il y a qu'un champion de la reine, c'est qu'il doit être sacrément balèze. Donc vous me direz dans les commentaires. Oh, Ronflex il est franchement bien fait. Il est marrant. Il est bien fait. Il est bien fait le Ronflex. Respect. Donc nous allons continuer donc vers le sud pour continuer le bordel là. Ah ok, donc en gros, si je sortais de mon côté droit, je faisais qu'à niquer. Normal, ça va bien agresser les gens comme ça. Non mais oh. Mademoiselle Françoise invoque un carapuce. On va essayer de lui balancer double pied. Bien sûr, il utilise Avery, tête de bite. Mais ce que je me disais. Donc la particularité de Vince, c'est qu'il est relativement rapide. Puisqu'il possède un coup critique. Non mais s'il te plaît. Ouais, par contre, tiens, t'es empoisonné. Ce qui... c'est une particularité relativement bonne. Puisque nous avons... Oh putain de bâtard. Et puis aussi il a beaucoup de défense, comme vous pouvez le voir. Il a beaucoup de défense puisque... Regardez, Carapuce vient d'utiliser une attaque relativement puissante qui s'appelle Pistolet à eau, qui est super efficace. Il n'est pas mort d'un coup alors qu'il a 4 niveaux de plus. Ce qui est plutôt un bon point pour nous. Donc coup critique, il bat Carapuce. Et donc il gagne 396 points d'XP. Fampi. Je ne vais pas chercher plus loin. Je sors mon Darkos. Donc on invoque Fampi. Niveau 26. On va lui balancer. D'ailleurs j'ai une nouvelle attaque aussi, tourmente. On va lui balancer un Mark Punch. Bim. Fampi bouge ça. Bélier, donc il va se blesser normalement. C'est ce que je pensais, oui. Tout à fait. On va lui balancer une roue de feu. Je crois que ça lui fait des dégâts quand même, parce que c'est une attaque normale. Il a une souplesse. Souplesse qui est une attaque franchement... Je trouve que souplesse est une attaque franchement pas mal. Donc on lui rebalance ça, bim. Si on invoque un Pokémon de type plante, elle est finie. Étourmi, Étourmi. Non, Étourmi c'est un Pokémon... C'est... Oh, niveau 30 quand même. Oui, quand je vous dis que le niveau est quand même relativement élevé. Oh, seulement Étourmi il prend cher. Hein. Je ne s'enfuit pas d'un combat de dresseur. Et Étourmi va crever. Étourmi est mort. Donc voilà, donc même si y a un Étourmi niveau 30, l'Étourmi n'est pas... Il aurait peut-être pu le faire évoluer, parce qu'Étourmi n'est pas un Pokémon relativement... Mais ce que je trouve bizarre, c'est que les dresseurs dans cette route ne sont pas si faciles que ça, hein, les amis. Ah oui, son plus puissant Pokémon, il était plus puissant que le mien. Mais bon, suivant les stats que les miens ont, cela ne change rien du tout. Donc bienvenue au centre Pokémon pour enseigner vos Pokémon avec la proclamation, voilà. Tac, bim, c'est bleu. Vous me demandez comment ça se fait que j'ai 1600 alors qu'au dernier épisode j'avais 2. J'ai combattu les dresseurs. Et là je viens de gagner en même temps 560. Donc il faut savoir aussi que nous gagnons beaucoup plus de sous dans ce jeu. Pourquoi? Puisque... Parce que tout simplement... un excellent qui nous barre la route. Ouais, allez, on est chaud. Il semble d'un certain niveau. Qu'est-ce que ça veut dire, certain niveau? Ça veut dire qu'il est niveau 35. D'accord. Excellent. Je ne sais pas si double pied est efficace contre lui. Oh, si, il va prendre cher alors. Hein. Bon, bien sûr, il y a 15 niveaux de différence, mais bon. Ça va quand même faire mal. Hein. Entrave, double pied bloqué, super. On va lui envoyer un Darvena en espérant que ça va l'empoisonner. Entrave, cela échoue. Double pied rétabli. On lui rebalance un double pied dans sa face. Hop. Hop. Bon, par contre, là, ici, il nous envoie entrave. Cela échoue. Parfait. On lui rebalance un double pied dans ce cas. Hop. Hop. Deuxième double pied. Super efficace. Écrasement. À mon avis, elle va le tuer. Voilà. De toute façon, c'est juste un test. Hein. Voilà. Et donc, excellent qui est empoisonné en plus. Bien sûr que je vais appeler notre Pokémon. Bien sûr. Non mais oh, on va pas s'enfuir d'un combat comme ça. On va lui balancer un petit Mach Punch, n'est-ce pas? Mach Punch qui a une puissance quand même relativement plus puissante. Et voilà, on lui met un coup critique et on le tue. C'est ça qu'on aime dans ce jeu. C'est ça qu'on aime.
Darkos gagne 830 points. Oh, une bête. Mr. Fate gagne. Mr. Fate gagne. Mr. Fate gagne. Mr. Fate gagne. Donc nous allons retourner au centre Pokémon. Oui, parce que là. Non, parce que Vince, j'aimerais quand même faire XP un petit peu. Hein. Même si à ce train-là, je vais continuer à le faire XP en off après. Aussi, autre chose, histoire qu'on est dans le move, je compte faire un live sur Minecraft avec Darkos, histoire que on est en train de chercher justement par Skype, enfin sur Skype, vu que même si je suis déconnecté, sur Skype on est en train de chercher un, un petit mode cool pour qu'on puisse jouer tous les deux, comme ça on pourra ensuite être tranquille. Hein. Comme ça on pourra ensuite être au taquet. Donc là c'est le tunnel, ok. On va essayer de le combattre lui. Hop. N'était que des bleus. Excusez-moi, j'avais un petit peu un truc coincé dans la gorge. Un reptincelle, décidément. Un carapuce, un reptincelle. C'est un petit double pied. Lance brouillard. Précision de Vince. On fout, c'est 100% de précision. Hop, bleu, on va essayer. Pic, je ne sais pas si c'est puissant contre lui. Brouillard, ok. Cela échoue, il rate son attaque en gros. Lance brouillard, encore une fois, il fait chier. Pic, mais cela échoue, on va utiliser l'attaque à 100% de précision. Grimace, cela échoue, j'ai de la chance, hop, on balance une double pied. On va essayer de lui rebalancer un pic. Je ne sais pas ce que ça va faire. Une vitesse de Vince, j'aime pas qu'on me fait baisser ma vitesse. Double pied est quand même le plus efficace. On lance flamèche. On balance un double pied. Encore un double pied. On relance une grimace. Il fait éviter ma vitesse. On balance un double pied. Encore un double pied. Et coup critique, nickel. Ça va le battre. Parfait. Donc il gagne 725. Ce qui va. C'est vipère. Je ne préfère mieux pas prendre de risques. Plus inutile. Envoyer Darkos. C'est vipère niveau 22. On va lui envoyer un Mark Punch dans sa gueule. Oh, c'est pas du tout efficace. Super. Grincement, heureusement, parce que sinon ça aurait fini de laisser ma défense. Très bas. Hop là, donc à mon avis, là elle va prendre cher. Donc voilà. TB tourmente. Ce vipère est tourmenté. Oh, sérieuse. Un instant, j'ai cru qu'elle allait me niquer en un coup. Que poison, quoi. Donc, Darkos monte niveau 30. Nous avons battu le dresseur. Donc, nous avons battu le dresseur de cette route. Donc, comme vous pouvez le voir, et vous voyez des Pokémon de temps en temps se balader comme ça. Et bien, vous vous demandez comment j'ai pu XP Vince aussi rapidement. C'est justement en tombant sur ce Pokémon. En fait, je suis tombé sur un Pokémon niveau 16. Sachant que mon Nidoran connaissait Pic et que les attaques de type vol sont super efficaces contre les attaques contre les Pokémon de type plante, j'ai pu faire XP Vince hyper rapidement. On va voir de quel niveau on va. Histoire d'être au taquet. Donc il est niveau 12. Super. C'est pas grave, ça nous fera un petit peu d'XP. On va essayer de l'XP comme ça. Super efficace. Bon, bien sûr, ça ne le one-shot pas. On enlève de PV. On va pas mettre un public. Boom. Hop là, terminé. C'est comme ça qu'on XP, que j'ai XP pendant longtemps. J'ai au bout de 1 heure, allez on va dire 1 heure, un granivol niveau 15. Donc nous allons balancer un pic. Hop. Parasport, mais Vince est paralysé, donc ça défaut. Ce qui est chiant là. Par contre ce qui est pas mal avec Vince, c'est qu'il c'est un Pokémon de type poison, ce qui signifie que les attaques de type poison ne l'affectent pas. Ce qui fait que je ne risque pas d'être affecté par les attaques de type poison, ce qui est plutôt un point positif. Donc voilà. Donc pour le live, essayez de me dire dans les commentaires quel serait votre jour favori. Quel serait votre jour favori pour le live, et
Bon, il y en a qui sont en vacances alors ils s'en battent pas du steak. Bon, tout le monde est en vacances. Hein. Donc voilà. Et donc il monte niveau 21, parfait. Donc là je peux retourner au centre Pokémon pour le soigner, parce qu'avec 6 en vitesse, s'il te plaît, ça va peut-être pas le faire. Et donc voilà. Donc nous allons y retourner tranquille au centre Pokémon. Donc vous allez me dire dans les commentaires, voilà, ce que vous préférez, quand est-ce que vous le préférez, comment, si je raconte, quand est-ce que vous le préférez, et si vous voulez participer même au live, vous pouvez, hein. Vous nous envoyez, enfin je vous enverrai sinon le lien du serveur, et vous pouvez venir autant de gens que vous voulez. Donc voilà. Sinon pour la suite de mes événements sur la chaîne, je pense continuer ma série par un petit Darksiders. On Raflaiser est malade pour le guérir, j'ai besoin de médicaments pour la guérison. J'aimerais en acheter mais je vais pas laisser ma grand-mère. Oui. Ok, on voit le mouffre sable doux. Voilà. J'ai eu 500 Pokémon et tu en as capturé 9. Donc là, elle peut nous donner la CS Coupe, soit comme ça, soit nous allons voir un pêcheur. Je pense aller plus loin sur la route. Avant que ce soit ici. Oh! What was that? Ouais. Je crois que c'est le monor Pokémon. Ici, nous avons la piste cyclable, donc nous pouvons voler un vélo. Donc j'ai obtenu casse-brique. Donc une attaque type combat. Nous ne pouvons pas interagir avec le vélo. Nous ne pouvons pas rentrer dans ce truc ici. Est-ce que nous pouvons rentrer par là? Non plus. Est-ce que nous pouvons rentrer par là? Non plus. Super, donc on peut rentrer par nulle part. Donc cet endroit ne sert à rien. Ah si, on peut rentrer par l'arrière avec force. Encore faut-il l'avoir. Les Pokémon sont rapides, je ne te laisserai pas mener le combat. Les Pokémon sont aussi rapides, hein, je tiens à le préciser, mais bon. Donc voilà. Donc ce qui fait que maintenant, au lieu de monopoliser en fait, au lieu de monopoliser Darkose, je vais pouvoir utiliser Vince pour les combats. On va aller lancer une petite furie dans sa face, puisqu'il va attaquer m'énerve. Pour un poison, donc tu as empoisonné ma gueule. Donc ce que je trouve franchement c'est un Pokémon plutôt. Je trouve que c'est un Pokémon plutôt assez polyvalent et assez puissant. On va lui balancer un double pied. Il m'énerve avec ses vues. Mais il a que 20 attaques ou quoi? Donc là à mon avis le poison va l'achever. Voilà, parfait. Donc Vince gagne 427. Dodio, non, on ne va pas appeler d'autres Pokémon. Dodio est envoyé par Splinter. Nous allons lui balancer une petite furie. Lance Brouhaha. Ah, Brouhaha, j'aime pas. Une fois. Deux fois. Trois fois. Quatre fois. Et 5 fois. Si c'est pas beau ça. Donc on va utiliser une petite. Une potion. Ça va lui rajouter 20. Ce qui lui fera du 43 de PV. Allez hop, on va lui balancer une potion, on va utiliser Brouhaha et ensuite on va utiliser cette attaque qui s'appelle double pied. Parce qu'il faut savoir que dans ce jeu aussi ils ont décidé d'augmenter la difficulté par un fait qui se nomme... Donc là s'il ne me fait pas de coup critique normalement... Putain, voilà. Non mais ça par contre c'est dégueulasse monsieur, c'est dégueulasse. Donc on va y Freezy. Normalement s'il le one shot pas, Freezy devrait... gagner. One shot pas, one shot pas, one shot pas. Oui! Comme on avait, Freezy va passer niveau 15, il va rester un PV, donc j'en ai profité. Donc Freezy va gagner 761, il va passer niveau 15 tout de suite. Et il va tenter d'apprendre poudre toxique. Donc à la place de Fouelian, je vais l'employer à la place de croissance. Donc voilà, donc Freezy a gagné beaucoup. Ouais, et toi t'es vraiment un enfoiré. À cause de toi, maintenant j'ai perdu un de mes Pokémon que j'aurais pu XP. Donc là nous avons un Abo. J'adore combattre. Sois mon adversaire s'il te plaît. Attention à STP, sois mon adversaire. Donc pour hausser le niveau de ce jeu, par contre, ils ont décidé d'invoquer un Raichu.
Non, c'est pas trop ça. Par contre, après, je vais aller au centre Pokémon parce qu'il faut absolument que je ressuscite le Beat là, qui est mort. Enfin, qui est KO. Parce que là, Darkos il se balade, hein, c'est trop simple pour lui. Même si je veux le faire XP, ça ne suffira pas. Il faudra que je rappelle Vince parce que. Ils ont dit niveau de différence. Et puis même, tous les Pokémon sont niveau 20 là. Donc, à mon avis, ce sera un bon entraînement pour lui. Donc voilà. Donc là, je voulais vous parler de la difficulté de ce jeu encore une fois. Donc j'ai regardé sur un truc, j'ai regardé sur un forum et tout ça s'est révélé. Tout ça s'est révélé exact. Donc, oui, alors quand un Pokémon meurt, il perd totalement tous ses points d'expérience qu'il avait gagnés auparavant. Ce qui signifie que par exemple là, si mon Darkos meurt, enfin si mon Darkos perd de l'XP, tous ses points d'XP sont absolument remis à zéro. Ce qui est très frustrant, surtout d'imaginer un Pokémon de niveau 70. Imaginez un Pokémon de niveau 70 qui perd tous ses points d'XP comme ça. C'est franchement frustrant. Donc pour pallier à ça, ben, il existe quelques petites techniques. Hein. Je pense. Après, je pense que comme prochain Pokémon, je vais prendre un pareil cool. Il faut que je vois dans quelle région il se situe. Comme ça, je vais pouvoir avoir... après avoir mon pareil cool, je vais pouvoir avoir un Monaflémite. Et un abonné à moi et un ami à moi que je connais. Donc Mathieu, il m'a dit que Monaflémite avait une attaque qui échangeait les capacités spéciales. Donc ce qui fait que l'ennemi apparaisse et pas moi. Donc c'est plutôt encourageant pour la suite. Sachant que Monaflémite est un des Pokémon les plus puissants que je connaisse. Pachirisu, donc il y a un petit Pachirisu tout pourri. Fais gaffe parce que Pachirisu a un statique. Par contre Pachirisu est très mauvais. Furie Soleil chaud, j'ai te foutre, ouais. Lance charme, attaque de Vince baisse beaucoup, super, ça va m'aider ça. Mais non, mais arrête donc. Pachirisu est empoisonné, ça va peut-être m'aider ça aussi. On va s'amuser ma gueule. Parce que Pachirisu a une attaque de merde. Heureusement qu'il souffre du poison. Parce que sinon, je ne pourrais jamais le tuer, je pense. Dans un nouveau charme. Donc toi tu veux que non mais bientôt mon attaque va tomber en négatif. Je pense utiliser que double pied. Parce que sinon... c'est l'attaque qui va fournir peut-être le plus de dégâts. En ténacité. Donc ça veut dire qu'il va pas mourir avant qu'il lui reste un seul PV. Ténacité. Ok. Je te balance le pied, donc là tu meurs par contre. Oui, s'il te plaît. Donc lorsque vous combattez un Pachirisu sauvage et vous voulez. Oh, on évolue. Et vous voulez le tuer. Mais. Putain, il est vachement beau. Non, je suis désolé, là vous pouvez pas dire qu'il est moche. Là il est franchement magnifique. Donc là par contre mon one shot. Quoi? Quand même m'expliquer là pourquoi ça n'a pas marché. Pourquoi la première fois ça lui a enlevé la moitié de la vie et la deuxième fois ça lui a enlevé seulement un petit peu. Donc voilà. Donc il faut savoir, voilà tout ce bordel aussi, que Ténacité est une attaque vraiment très efficace lorsque vous voulez combattre un Pokémon comme ça, comme celui-ci. Donc là nous vous retrouvons sur Carmin-sur-Mer. Hein. Puis comme à Darkos pour le gros fail qui m'a mis, hein, espèce d'enfoiré de connard là. Donc nous allons nous laisser là. Après en off. Hein? Soucoupe volante Pokémon. Merde. Nous nous laissons sur la magnifique image de la soucoupe volante Pokémon. Et de l'homme qui fait un truc bizarre là. Hein? Donc nous allons nous diriger vers le centre Pokémon. Pour sauvegarder notre partie. Donc je pense continuer à faire de l'XP avec mon tout premier Pokémon. Hein. Avec Vince. Donc voilà. Donc je vous remercie d'avoir regardé cette vidéo. Je vous remercie d'avoir regardé cette vidéo. Je vous remercie d'avoir
Ok, j'arrête. Donc je vous remercie d'avoir regardé cette vidéo. Abonnez-vous à ma chaîne, à la chaîne de Darkos. Parce que j'ai plus le droit de dire Darkos Return parce que ça a changé. À la chaîne de The Darky 05, excuse-moi. À la scène de Vincent Ventaja. Non, Vincent Ventaja. Et sinon, ben c'est tout. Et mettez dans les commentaires le lieu, quand et est-ce que vous voulez participer au live sur Minecraft. Voilà. Allez hop. Merci tout le monde de votre gentillesse et de votre participation. Même si vous participez. Même si vous participez, si. Si, vous participez, oui. J'ai sauvegardé là. Je sais plus. Par sécurité, on va sauvegarder de nouveau. Parce que je ne sais plus. Oui, sauvegarde s'il te plaît. Voilà, flip, hop là. Calme. Donc voilà. Allez hop, on se dit à bientôt. Ciao tout le monde.